Sari kaham jotono no. Tini chwng kaisa oro achuk lainani eba press meet khainani nangkha. Abo chwng press meet khainani bagwi je chwngno chuba phainai chini media rokno, chwng norokno puila no lamjak sogo tei hambai rwo. Tei nai tongnai joto khapangni lukurokno bo haino chini khapangni hamjakma norokno yapharo. Chwng tini sanani nangmani hinkhe obono sal kisa swkang chwng MDC Hongso Tripura je bo saka, Greater Tipraland chwng je Tipra Motha khlai tongmano twiwi Tipra Mothani birudhe bo je kok saka, tei Greater Tipraland ni birudhe bo kok saka. Abono twi se tini chwng kisa kok sanani bagwi norokni bwskango ma achuk sio. Bo sao Greater Tipraland abo kunu mote khe phano sombob wngya. Hinkhe lukurokno bo obo bo sao je jonojati rokni, bini jonojati rokno bo obo bo sao jeta norok o je Greater Tipraland ni kokno twiwi, je Tipra Motha rokni je Supremo tongnai bini kok bai khelaiwi norok o jaga bibranti ta wngdi, hinkhe Greater Tipraland abo kunu dino phano manya hwnwi sao. Bo tei kisa sao, Bharat gonotontro desh tai projatontro desh hwnwi sao. Chwng o projatontro desh ni wngkha o aino Greater Tipraland abo wngwi manya. Tei Greater Tipraland jodi wngkhai sara Bharat borsho tol par wngwi chinno chinno wngwi thangbainai hwnwi bo sao. Chwng abono twi no tini kisa ma achukha. Ang MDC Hongso Tripura no ang obono sanani muchungo. Bo tabuk MDC wngwi tongo. Ang asa khaio boni bo bahaino ain no twiwi ba nini songbidhan no twiwi bobo sijak hwnwi ang uansugo. Boro gonotontro desho je alada rajyo wngwi manya, Greater Tipraland wngwi manya hwnwi samani kokno ang bono kisisa sai khna rwnani muchungo. 40(2) ni dara o khiklaiwi 49 tomo songsodon, 49 bar songsodon khaio o songbidhano, o songbidhano songsodon khaio, ain songsodon khaio 49 bar. A jagao 49 tomo songsodhono chwngno 244 ni 2 ni dara o khiklai Tripura Tribal Areas Autonomous District Council hinwi rwjakha, abo 1984 o. Nwng muitu manya na, 1984 o abo khlaijakha. Aboni onusareno chwng tabuk o jaga District Council, Autonomous District Council Tripura o choli tongo. Autonomous District Council choliwi tongo hwnphano Autonomous District Council ni nijoswo bini kunu power eba karjokori khlainani khomota bini thani kwrwi. Aboni bagwino chwng tabuk o jagao ADC tongo hwnphano joto chwng tamo hwnai, bui bai wngkok khlaijagwi tongo. Buini bwsa bai chwng tabuk bahaino satok pitok chini manthai manya aborok hai wngwi tongo. Aboni bagwino chwng tabuk o je ADC area tongmani tei ADC ni phataro chini Tiprasa tongmani aborokno joto gwdalwi chwng tabuk Greater Tipraland sano. Abo bahai khe chwng thansa khaiwi joto Tiprasa rok. Tipra hao tongnai bwsa, Tipra bwsa Tiprasa. Tiprani bwsa Tiprasa. Nwng o jaga jodi sai tongo jonojati hinwi sakai, jonojati hinwi kunu ha kwrwi. Hwnkhe nwng o Tiprani bwsa ya, nwng Tiprasa buya. Abo se nwng uansuk naigra di. Nwng Manipur, Manipurni bwsa hwnkhe Manipurisa. Tabuk Manipur bini identity thepakai, I thepakai, wngkha Manipuri. Rajasthan, Rajasthan, a jaga je Rajasthano tongnai hani borok rokni porichoi rwnani bagwi Ingreji bai bono identity hwno. O Rajasthan no I thepakai Rajasthani. Abo hai kheno chwngbo Tripura o I thepakai Tripuri eba Tipra chwng wngo. Nwng tabuk Tiprani phataro tongnani hwnkhe abo nini bepar, kintu o Tipra rok eba Tiprasa rok je borok thangnani bagwi andolon khlai mano, nwng ta kebeng di. Abo nono ang request khaio. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe o Tiprasa jagao nwngbo khopjago. Nwng khoroksa rangni lub bai, podni lub bai nwng MDC wngwi tongwi o jaga buini kok bai sadi hwnwi sajagwi nini Tiprasa rokni birodhi kok sao hwnphano nini buma, bupha, bwsa jotono tongo. Nwng o jaga sao Tipra o jodi no Greater Tipraland wngkhe Bharat borsho tur por wngwi thangano, tul par wngwi thangano hinwi sao. Bharat borshoni o je aino chwngno Greater Tipraland rwnani bagwi jodi rwkhai, nini nwphani kunu sompot le o jagao sekjak glak ble. Aboni bagwino nwng uansukdi, chwng nini nwphani thani bo sanya, nini thani bo chwng sanya, rajyo sorkarni thani bo sanya, chwng kendro sorkarni thani sano, abo chini odhikar. Jharkhand hinwi mankha. Abono karwi aboni swkang Uttar Pradesh ni kaisa ongso khagwi Uttarakhand hinwi borok kaisa rajyo mankha. Hwnkhe abo khai khe wngkok khagwi Uttarakhand, Chhattisgarh, hwnkhe nini tamo hwnai, nini Bihar ni kakmani Jharkhand, abo hai khlai tabuk Telangana, abo hai khe kwtal kwtal rajyo wngkha. Nwng teibo sai manya na, nini Mizoram, Nagaland, twma twma hwnwi nwng kok sao, aborok wngwi manya na, na tani sao. Mizoram bo kaisa Assam ni ongso se, Meghalaya bo kaisa Assam ni ongso se. Abo hai khlai jotono Assam ni ongso se part part khlai kagwi thango, abo nwng sai manya na. Nwng Bharat ni Songbidan somani nini thani kunu giyan kwrwi, aboni bagwi nwng abo sai manya. Jephuru 1969 o ang sawano, 1969 o Meghalaya no kaisa autonomous state rwjakha, swsasito rajyo rwjakha. Meghalaya ni borok rok achugwi abono nailaikha, o swsasito rajyo bai chini dopharok mwthangjagwi de man eba bini thani o sompurno power phade phai hinwi naikha. Kintu a jaga o sompurno power bini thani o phaiya o autonomous state o. Logi logi no borok abono wngkoi tam hwnai abono swbaiwi chwngno alada rajyo rwdi hinwi borok dabi khaikha Bharat sorkarni thani o. Aphuru borokno 1971 ni Bharat borshoni kaisa wngkok khlaijak Uttor Purbancholni Punorgothon Ain hinwi swnamjak. O ain no khiklaiwi borokno puila o ain no Meghalaya hinwi kaisa rajyo wngwi thango. O Meghalaya o tabuk tinta district council tongo, abo wngkha Khasi, Jaintia tei Garo. Obo hai khlaino kwtal kwtal jeta o je article number 3 ni ain ni onusare Bharat borsho o kwtal kwtal khlaiwi, tamo hwnai, nini alada khlaiwi rajyo wngwi tongo. Chwng tabuk Tripura o je alada rajyo sano, chwng aboni bumung Greater Tipraland hinwi rwkha. Abo jephuru saklaijagano, aphuru Greater da wngno, tamo wngno, abo sai manya. Tabuk chwng kaisa bumung nawi khlai tongkha, Greater Tipraland hinwi, Tiprasarok thangnani bagwi, Tiprasarokno phiyokjaknani hani bagwi. Tabuk nwng o Greater Tipraland no nwng chajakya hwnkhe abo nini bepar, kintu nwng tai kebeng di, abo sao. Jodi no nwng kebeng khai Tiprasarok nono naisigwi tongla, Tiprasa jatirok. Pura jati nini bagwi bachawano aphuru. Amo bagwi nwng o jagani usluwi tongkha hwnkhe nini bagwi belai khe kaham wngnai. Tamni bagwi hinkhe chwng Tiprasarok tabuk jotono thansa. Bono nwng dam rwya. India government ni je minister tongnai rok, nini bokhorok, jeta nono kapai thupnai rok, o wngkha tamo hwnai, nono digra rwnai rok, nini totra o dwkhwi khaui, duri khaui digra rwnai rok, nini Home Minister borom gwnang Amit Shah se Rajaji hinwi obo hai khlaiwi khulumwi tongo. Jephuru chwng November ni 29 tarik 2019 Assam Bhavan o horni 9:30 somoyo somogro Tiprasa rokno twiwi, Tiprasa ni je political khainai tei NGOs tongnai rokno twiwi khoroknwi khoroknwi khe twlangwi chini borom gwnang Amit Shah ji bo jephuru chwngno meeting khaikha, aphuru bubagra no swkang kok sanani bagwi sep rwo. Aphuru se Rajaji hinwi bo obo hai khe khulumwi chini bubagra no kok sanani sep rwo, chengdi hinwi. Nwng o jaga o sak nangya, abo nini bepar, kintu dophani birudhi nwng ta thangdi. Abo se kok. Chwng tabuk Greater Tipraland manani thangwi tongo. Nwng o jaga kebeng phano nwng hai Hongso Tripura, tai 10 jona Hongso Tripura phai phano obono kebengwi manya. Aboni bagwi nwng ta kebengdi, sompurno dopharok nini uporo kwlainai. Aboni bagwi no nono sotorko khlai rwo, nwng bar bar o wngkha ta khaidi, BJP nono dagiwi khlai rwi tono hwnwi BJP ni kok bai nwng omtwi khaiwi dophani deramungno nwng ta twlangdi. Nwng tabuk thansa no nwng hamjakdi, nwng bo o jaga andolon khainani uchit. Tamni bagwi hinkhe o hano chwng jephuru alada rajyoni khomota manani o hao nwng bo tongnai. Aboni bagwi nwng samung khe bwlai khlaimani kwrwi, kebengnai, othocho chanani phuru, tongnani phuru hwnkhe nwng o jaga kaham khe tongnai. Aboni bagwi samung kwrwi o phol chanani abo lachimai sinchani bepar. Nwng bo samung khlainani uchit, nwng ta kebengdi, Gonotontro tamno hin nwng kaham khe sidi, Bharatni Songbidhano kaham khe poridi, sadhinota odhikar chwng Bharatni bwsa hisabe chini bo tongo. Chwng a odhikar onusareno chwng tabuk Greater Tipraland chwng naio, tei chini Tiprasarok thansa. Chwng kundino phano kuruglak, kebono kuruk rwna bo rwya, chwng jotono thansa, chwng jotono baksa. Aswkno wngsitun, norokno tei waisa nai tongmani bagwi haino hai hambai. Song, Debbarma, abo hai khlai alka alka wng tongo. Chwng tabuk tei alka wngliya, chwng bujiwi mankha jotono tabuk chwng thansa Tiprasa. O Tiprasarokni khorang Greater Tipraland. O khorangno methewi manai eba o khorangno mechenwi manai prithibi sakao keboni shokti kwrwi. Chwng je alada rajyo sanwi tongo, abo chini muchung twiya. Abo Bharatni Songbidhano srai srai swijak tongo. Aboni bagwi chwng o alada rajyo chwng tabuk sanwi tongo. Abo nwng, tamni nwng Hongso Tripura abono birodhita khaima bai Bharat sorkar chwngno mwthagwi narwgwi manglak. Jeta ain, abo ain. Tamni bagwi hinkhe gonotontroni ain kok sawi tongo. Songkha goristho jati jodino jesa kaisa manwino borok jodino demand khaikhe, borok abono nai tongkhai, abono ma rwnai. Abo kunu bul kwrwi. Chwng tabuk songkha goristho jati ya, chwng sompurno Tripura rajyoni Tiprasarok. Sudu Tiprasarok ya, Tiprasarok je Bharatborsho kwbangma jagao Tiprasarok tongo. Borok jotono tabuk Greater Tipraland ni bagwi suchar, borok andolon khlainai tongo. Ar nwng bubagrano sao, nwng bubagrano sejanani nini kunu wngkha jogyota kwrwi, nini kunu upojukto kwrwi, nini khomota bo kwrwi, nini odhikar bo kwrwi. Tamni bagwi hinkhe chwng o hao je kok kotor salai tongo, obo sudu bubagrani bosong, chini raja 184 jon raja, raja chawi thangkha hwnwi bini itihasno kok sawi, rajmalani kok sawi se chwng kok kotor sawi tongmano. Tabuk a bosongni raja tabuk bo tongkho, Maharaja Pradyot Kishore Manikya, bo chini raja. Khomota kwrwi, prosasonni khomota bini thani kwrwi wngwi mano, kintu bongso porompora hisabe bo chini raja. Abo kebo mwthagwi maya chwng raja. O jaga onuched 3, o jaga o sao Sangsod Bidhi Dhara hwnwi. O jaga ko o khe sao, কোনো রাজ্য থেকে কোনো অঞ্চল আলাদা করে অথবা দুই বা ততোধিক কিংবা রাজ্যের অংশ সংযুক্ত করে অথবা কোনো অঞ্চলকে কোনো রাজ্যের একাংশের সঙ্গে সংযুক্ত এক নূতন রাজ্য গঠন করতে পারে। Khnadi. O jagao kuno rajyo bai kuno onchol ni je alada ni kun, mane bini kaisa ongso naharwi eba khlaiba nini rajyo o tongtwtwi no koyekta jela, kaisa jela othoba tei kaisa jela no nawi, koyekta jela nawi amtwi khe thepawi othoba koyekta sub division miliwi, jodi sub division kotor kotor tongkhai amtwi sub division miliwi kaisa kwrwngsa khlaiwi kaisa onchol abono kwtal rajyo khlai mano. Hwnkhe wngya khe ba kaisa rajyo bai tei kaisa rajyoni kuna kuna naharwi kaisa kwtal rajyo khawi mano hwnwi article number 3 no kok sao. Tabuk kho o, o jagani article number 3 ni kho o o kokno sao, কোনো রাজ্যের আয়তন বৃদ্ধি করতে পারে hwnwi sao. Kuno rajyoni je bini ojon tongmani, a ojonno borok bari rinai mano hwnwi sao. O jagao go number tongo. Go o khe sao, কোনো রাজ্যের আয়তন হ্রাস করতে পারে। Mane kuno rajyoni bini ayoton je tongmani abono khai bo nai mano hwnwi sao Bharatni Songbidan. Go number o khe sao, কোনো রাজ্যের সীমানা পরিবর্তন করতে পারে। Je bini simana tongmani, bini map je tongmani, a rajyoni map no bo swlaiwi nawi mano hwnwi Bharatni Songbidan article number 3 ni go number o kokno sao. Umo number o sao, কোনো রাজ্যের নাম পরিবর্তন করতে পারে। Kuno rajyoni, je kuno rajyoni bumung swlai bo nawi mano hwnwi article number 3 ni umo number o o kokno sao. Tabuk o ain ni onusare ono Bharat to kwbangma rajyo kwtal kwtal rajyo wngwi thangkha, abo Hongso Tripura sai manya na. Tamni bagwi hinkhe bo Songbidan ni sombonde kuno giyan bini thani bo kwrwi, am bagwi bo o kokrok sai manya. Sal kisa swkang, Telangana hwnwi kaisa rajyo, 2014 o kwtal kaisa rajyo, 29 number rajyo wngwi thangkha. Borok 1956 ni simi Andhra Pradesh ni kaisa alada rajyo Telangana sani borok andolon khlai phailaimani, abo 2014 o borok success wngwi borok a jagao a alada rajyo mankha. Abono karwi 2000 o Bihar sorkarni thani sano abo chini odhikar, chini odhikarni onusare se sano. Ma man manya ang tabuk nono Bharatni Songbidan nasikdi, Bharatni Songbidan ang nono tabuk pori khwnarwno, pholokdi nini thani bo tongkha hwnkhe nwngbo khoroksa rajniti khaina hwnkhe Bharatni ain, o Songbidan ain nwng kaham khe sina nango. Ain siyawi nwng samung khaikha hwnkhe obo nwng jonogon rokno, Tiprasa rokno nwng dhuka rwma se kwlainai, Tiprasa rokno phalwi chama se kwlainai nwng. Aboni bagwi ain sidi samung khaina hwnkhe nini Tiprasa rok upokar wngnai jat, nini Tiprasa no phiyoknani bagwi abo hai khe samung khlaidi. Ang o jaga poriwano norokbo poridi tongkha hwnkhe. Tabuk to mobile rogo no joto download khlai nai manbaio. Hwnkhe hai phano ang sorasori boi porinai. Ang khlai nono sanai rok sarwi tongkha. Aboni bagwi se nwng sai tongo. Nwng bo jaga twma kok sai tongkha nwng abo bo sai manya. Tabuk nwng projatontroni kokno sao. Projatontro nono phiyoknani a kok ya. Projatontro hwnmani kok khai proja. Jeta agi khai raja, tabuk khai proja. O proja rokni tontro. Tabuk o proja rok desh ni jekunu kotor chongnani bagwi, bokhorok chongnani bagwi o proja rokno indirect borokno chongo. Jemon ang norokno udahoron rwmano, romdi rashtrapati no chongnani. O rashtrapati no chongnani bagwi o proja rok, je tabuk jonogon tongnai rok, borok sorasori vote ma riya, borok vote rwo, jeta chongnani bagwi vote rwo, abo wngkha MP rok, MP je tongnai rok ba sangsad rok, borok abono vote rwui rashtrapati no chongo. Hwnkhe indirect kintu MP rok se vote rwo, hwnphano o MP rok no khai nwng vote rwui chongwi rohormani borok rok. Hwnkhe indirect abo amtwi wngo. Abono projatontroni niyom. O projatontroni niyomo bongsogoto samung choliya. Bahai khe bongsogoto choliya hwnkhe romdi tabuk chini Bharat borshoni rashtrapati Ramnath Kovind. Tabuk rashtrapati second o tei waisa rashtrapati wngnani bagwi Ramnath Kovind ni bwsla no wngna nangnai, amtwi kunu kok kwrwi. Abo kunu blood ni relation no wngna nangnai, amtwi kunu kok kwrwi. Abono projarokni je saijak, projarokni je naharmani a borokno aphuru wngo, abo kunu bongsogote phaiya, abono projatontroni niyom. Ang nono obo bo sana muchungo jeta, kobo, nwng swkango khai saka, thangnai sal kisa swkango khai saka nwng, bwswk 30 ta ADC tongo hwnwi sao. Bharat borsho o 30 ta ADC tongo hwnwi sao. Ang sai mano nwng Bharatni Songbidan no kaham khe sichukya, amo bagwi nwng 30 ta hwnwi sao. 30 ta ADC kwrwi. Hwnkhe a ADC tabuk boro boro tong hwnkha hwnkhe 10 ta ADC tongo, hwnkhe tabuk tei kaisa Gurkha Land, Gurkha Jonomukti Morcha Ancholik tamjani wngkha, Ancholik Porishod jatibo. Abo tabuk wngkha. Hwnkhe tabuk abo hai khlaiwi Ladakh, jeta Jammu Kashmir ni Ladakh ni kaisa jaga tongo, abo bo kaisa amtwi Ancholik Porishod wngkha. Hwnkhe abono romkhe tabuk 12 ta kau. Hwnkhe nwng tabuk abono sao, nwng 1982 sono ADC wngkha hinwi sao. Autonomous District Council manmani hwnkhe jeta Autonomous District Council chwngno rwphuru Bharatni Songbidan. O Bharatni thani o jeta nokho khainani, dabi khainani eba sai mannani bini odhikar tongo. O jonogonni jeta bini odhikarni ainni onusareno chwngbo tabuk jonogon Bharatni, chwngbo haino Bharatni bwsa. O Bharatni bwsa hisabe chini bo haino tabuk odhikar tongo je sorkarno chwng kaisa jati hisabe jatino phiyoknani bagwi chwngno alada rajyo khlai rwdi hwnwi sanani odhikar abo chini bo tongo. Tabuk sanani thangkha hwnkhe je songkha goristhoni kokno je saka. Songkha goristho je borokrok wngkha, tei je songkha logisto je tongnairok, songkha logo eba je jonosongkha kwbang je tongrwknairok, o songkha logo rokni je ainni wngkha o hwnkhe tamnai ainni nogo hwnkha hwnkhe borokni bagwi kaisa subida khlainani ba borokni kokno phwnangnani amtwi kunu subida kwrwi. Tabuk abono rwgwi naikha hwnkhe Bharatni ain eba gonotontroni ainno rwgwi naikha hwnkhe chwng tabuk chini Tripura hani o Tiprasa hwnjaknairok borok tabuk jonosongkhao kwlwk sugwi thangkha. Tabuk tei kaisa teibo kirima singcha kok hwnkhe 2001 o je Bharatni Songbidan Songsodon wngkha, a Songsodon wngkha hinkhe abo 84 tomo Songsodon ain. 84 bar Songsodon wngo 2001 o. O 84 tomo Songsodon ain ni onusare Bharatni Songbidan 25 bosor ontor ontor abo songsodon khlaijago. Tei je 25 bosor ontor ontor kaisa kwtal khlai abo jug toiri khlaijago. Tabuk a ain ni onusare 2001 ni simi phaikhe chwng 2025 o je bini ain, tamni o jug pai thangnai tei 2026 o khe jug kwtal toiri wngnai. Aphuru readjustment, mane adjust khlainai, tei waisa adjust khlai phinai, thiti khlai phinai. A thiti khlai phuru chini o Tiprasa rok 9 ni simi 10% o se kwmaui thangkha. Tabuk ang takhuk Hongsono obono no swngnani muchungo, borom gwnang MDC no, nwng khoroksa, nwng bahaino Hongso Tripura ni bumung, Tripura mane no nwng Tiprasa, nwng bahaino Tiprasa. Ang nono obono swngna muchungo, nwng bo a 9 theke 10% ni phatar ni borok ya. Nwng bo kwmaui thangnai. Nwng je tabuk Greater Tipraland manya bibranti ta wngdi hinwi sai tongo, abo nini yakungno nwngno tanwi tongkha. Nwng abo nwng saya, abo nono diga. Nwng jodino chini kokno khwnaui tongkhai kisa khunju kai khwnajadi. Naidi, democracy hwnwi hinmani kok hwnkha hwnkhe abo political science no rwgwi naikha hwnkhe political science ahai kheno sao, democracy no swbaikha hwnkhe abo duita part wngo. Kaisa part hwnkhe demos, tei kaisa part hwnkhe kratos. O demos bai kratos gwdalwi thangkhai democratic eba democracy wngo. Tabuk demos tamno hin hwnkhe demos khe jonogon tei kratos hwnma hwnkhe sason. Bharat borsho gonotontro de jeta democracy country, bo demos bai kratos no gwdal kha hwnkhe. O democracy country o hwnkha hwnkhe abo jonogon ni sason, jonogon, demos jonogon, hwnkhe kratos sason, tar mane jonogon abono gwdal khai democracy khlai kha hwnkhe jonogoner sason, kok wanjwi bai sakhai. Tabuk o je jonogoner sason hwnwi samani kok, jonogon, Bharat ni jonogon no je decision nanai, je bini desh no chaloknani bagwi, bini ha no chaloknani bagwi borok sabono chongnai eba achuk rwnai. Tabuk democracy ni rule o je bodol rok eba je kunu political party phano wngthun, abo borok je tamo hwnai majority people ni support bai, Bangla bai sakai jonosongkhani songkha goristhoni vote bai jodino khoroksa borokno jidiri rohorkai, a borok rok jeta jidiri rohormani abono je songkha goristho je tongkha hwnkhe aborokno sorkar gothon khainai. Tabuk je sorkarno jonogon rok achukri rwo eba sorkar chongwi vote rwui rwi rohoro songkha goristho borok rok eba je nini MLA phano wngthun, MP phano wngthun. Borok kintu jonogonni kokno bo ma khwnao. Bahai khe ma khwna hwnkhe jonogon rok romdi kaisa udahoron saka hwnkhe, kaisa lama swnamjakha. O lama jonogon rok abono siwi mano je o lama bwswk jora loknai tei o lama swnamnani bwswk jora nangnai, hwnkhe o lamani jeta bini budget bwswk wngkhana, abo jonogon sai mannani bini odhikar tongo.